Николай Габышев дьиҥнээх учуутал, кэпсээнтэн быһатардыы. Дьэ туран, ол үс сыллааҕыта атырдьах ыйын эргэтигэр биирдэ мин арыыга кустуу киирдим. Хонордуу оҥостон соҕотоҕун сирин-уотун билэрим, биир кустуур күөллээх этим. Киэһэни быһа олордум, лаппа хараҥарыар диэри син табылынным, түөрт кустаах отчуттар отууларыгар хоно таҕыстым. Киэҥ-куоҥ от отуур. Чэйдээн отчут уолаттары бас-көс туттары икки-үс аҕамсыйбыт холкуостааҕы кытта ону-маны үксүн булт, от үлэтин туһунан кэпсэтэн баран утуйдум. Сарсыарда атаҕым аһыйан уһуннум, эриһинэ саппыкыбын кэппитинэн сыппытым, куллукам чараас буолан атаҕым тоҥмут этэ, ол эрээри туруохпун баҕарбаппын, кус буоллар хааллын. Сарсыарда ханна аанньа көтүөн уонна хайа ычча, тымныы. Отуу иһигэр ким да суох соҕотохпун. Ким эрэ куобаҕа истээх суорҕанынан бүрүйбүт, суорҕан иһэ ип-ичигэһэ бэрт, харахпын симэ утуйа сатыыбын. От сыта тугун баҕас кэрэтэй, дьүргүйэн киһи түөһүн эппэтэр. Сытабын уум кэлбэт, дьон ньамалаһаллар, отуу таһыгар бадаҕа, кулуһун уотун тула олорон кэпсэтэллэр. Эрдэ баҕайы быһыылаах, Күн араҕас сардаҥата отуу аанын быыһынан сытыардык тыгар. Чаһыбын көрүөхпүн, суорҕаммын арыйыахпын баҕарбаппын. Эмискэ отуу иһэ сырдыы түстэ, ким эрэ өҥөйөн көрдө. «Хампыайап, Хампыайап, тахсан чэйдээ!» диэтэ, саҥата суох туран күүппэхтээтэ. Ити миигин ыҥыраллар, мин тоҕо эрэ хоруйдаабатым, утуйа түһүөхпүн баҕардым, отуу иһэ эмиэ хараҥаран барда. Хайа, учууталбыт турбат дуу диэтэ ким эрэ, утуйа сытар, диэн чэгиэн куолас хоруйдаата. Дьэ эмиэ кусчут дии, сарсыарда кус көтөн ахан биэрдэ, онтон кини сытар, диэн миигин сэмэлээн этээччи баар буолла. Испэр киниэхэ хоруйдуубун, улахан эбит, кус диэн киэһэ түөрт куһу өлөрбүтүм, соҕотох бэйэбэр ол да ботуччу. Туруом да, хата дьиэбэр ыстаныам. Мин туспунан кэпсэтии тохтообот. Ити хампыайа баар дьоллоох үһү. Бу биһиги курдук от охсон, мас мастаан, сүөһү көрөн, итиигэ-тымныыга тоҥмот, хаппат, сайынын туос иллэҥ, кыһынын да дьиэттэн быкпат. Чэйдэ кутара, Ээ, дьэ, эмиэ учуутал бөҕө диэн ким эрэ эҥээритэн эттэ. Мин олоро түстүм, күүттүм. Ким эмит итиниэхэ утарыа, ама миигин билбэттэр үһү дуо? Мэхээс сөпкө этэр, диэтэ хата бигэргэтээччи көһүннэ. Ити киһи эдэр учуутал диэтэххэ сылбатыйбыт барахсан. Икки сылы быһа холкуоска олордо да оскуолаттан быкпытын көрө иликпит. Оскуола, дьиэтэ, кулууп ити ыккы ардыгар киҥнии мөхсөр. Оргууйуҥ эрэ, киһигит истээрэй, Наҕыл куолас сэрэтэр. Чаанньыгы манна саҕарытара. Иттин, улахан эбит. Өссө эдэр, дьон тыла киниэхэ үөрэх. Ким да кинини мээнэҕэ саҥарбат, баары-баарыны этиминэ. Мин дойду курдук олоробун, уулукпун тимэхтэнэбин, курбун тардынабын уонна истэбин, истиэхпинэн истэбин. Үчүгэй уол, көрсүө, баара-суоҕа биллибэт киһи, диэн ким эрэ сымнаҕастык тыллаан истэҕинэ саба саҥардылар. Онно туох үчүгэй кэлиэй? Эдэр киһи сытыы, хоодуот хорсун буолуохтаах. Кини курдук үөрэхтээх буолбут киһи арыыта бэрисэрэ. Кини бу кэлэн сытар дии, сорох үлэлиир, иҥиир тараһа буолар, онтон кини кустаан таҕылын ханнарар, күн ортотооҥҥо диэри утуйуо. Ити Ити Уйбаан Уйбаанабыс баар, наҕыл саҥа өр кэпсээри холкутук эҥээрийэр. Оҕолору үөрэтэр, сайынын холкуоска бииһин кытта үлэлиир, дьону-сэргэни кытта мэлдьи бииргэ. Кырдьык, кини партиялаах. Уйбаан Уйбаанабыс баар, киһи киһитэ, кырыйдар да хоһуун барахсан. Онто бу Хампыайап кыһын фермаҕа аҕыйах кэмҥэ аҕытаардаабыта, кэлэр кыһын муннукка ыанньыксыттары мунньан араас Египети, Индонезияны, араас ураахтары хасыһан кэпсиир, онон бүтэр. Хотуну өҥөйөөхтөөбөтөҕө. Суох, дьиҥнээх учуутал итинник буолбат, диэн, диэн ким эрэ эдэрдэртэн быһаччы эттэ. Кыһыны быһа хотугу фермаҕа Наталья Петровна учууталымса агитатор этэ. Хата, күнү көтүппэт, хотоҥҥо да баар, бэсиэдэ да оҥорор, ыанньыксыттар олохторугар даҕаны кыһанар. Ыраах диэн фермаҕа араадьыйа да, электричество даҕаны тиэрпэтэхтэрэ. Наталья Петровна ыаллары көҕүтэн саас араадьыйаны таттарбыта. Быйыл сайын аны электричество даҕаны остуолбата турда. Дьэ, ити учуутал. Чэй бүттэ. Чэйиҥ, табаахтаамаҥ, барыаҕыҥ. Аттары тутуоҕуҥ. Дьиҥнээх учуутал диэн улахан күүс, биир наҕыл саҥалаах киһи күөдьүйбүт кэпсээнин түмүктээри оҥостор. Кини оҕону да үөрэтиэ, ол иһин бархамахтап. Холкуоска да туһалыа, бөһүөлэккэ сүүс өһүө киһи буолуо. Оттон бу Хампыайап курдуктар үс сыл оскуолаҕа човорхойоллор, онтон бардылар. Саҥа иһиргэ. Оттон биһиэхэ атын Хампыайап кэлиэ, эмиэ икки-үс сылга кэҕэ курдуктар. Бу бэскэ олордулар, туойдулар, көттүлэр, ити харыйаҕа ытыннылар, ыллаатылар, дайдылар, туох да дьоһун суох. Чэ, Бүөккэ, барыахха, үүнү ыл. Чаанньыкка уута кутан уокка ууруҥ, учуутал туран чэйдиэ. Сөп-сөп, чэй иһигэ аттары кытаатыҥ. Мин үтүлүкпүн ким көрдө, эй, ол ыйанан турар эбит дуу. Мутуу диэки атах тыаһа сурдурҕаата, мин сыта оҕустум, сирэйбин суор ханнынан бүрүннүм. Отууга киирдилэр, тарҕастылар, ньамаласпахтаатылар, онтон бары им-дьим буолла. Ыраах аттар тыбырсаллар, ким эрэ дөрүн-дөрүн «Арамыын!» диэн үөгүлүүр. Мин сыппахтаатым, турдум, саабын кустаах рюкзакпын ыллым, таҕыстым. Чаҕылхай сарсыарда киһи хараҕа саатар, сииктээх от килибэчийэр, кубаҕай буруолаах кулуһун уотугар хара чаанньыгы хара чаанньык үктэйэр, мин чаанньык уутун саба ыһан кулуһун уотун умуруордум, киһини көрсүмээри омоон суоллары тутуһан хааман сыбдыйан истим. Уу, ол иһин элбэҕи да санаабытым. Ити дьон этэрэ үксэ уот харахха сөп. Мин саатарым да, кыыһарым да, хомойуох да курдугум, абалаах да этэ. Киһи тыла баар, абытай суох, онтон кырдьыктаах тыл сытыы кымньыы. Мин ол күһүн ити сарсыардааҥҥы кэпсэтиини истэн баран, элбэҕи эргитэ санаабытым. Кэнники үс сыл устата мин элбэҕи биллим, ситистим. Эмиэ да хайгыыр дьон бааллар. Өскөтө мин туохтан эмэ дьэгдэйэн, өргөйөн, сүөм үрдээбит курдук сананным, киэбирээри гынным да, ол атырдьах ыйынааҕы сарсыардааҥҥы мыны саныыбын. Дьиҥнээх учуутал буолуохпун баҕарабын, хаһан дьиҥнээх учуутал буолабын? 1905